Үйтөтілдері тулағатығыр, күндіз сақа телевінетін, тәтім сақыра адетін сәрген істәйтшілер көрөтшілер, сәреді күн, ұлықты өпірмеж ғузкайге кеч аспуылы, ұныттон бүтігенге, өрі болары күрді бейге Нүргенаны күтті, үтті тілдіға ден бейріге, Хыллата таққабыт, оны бұ айар аңа жылға бастыға пейлбіт. Баргатын бұ саңа сезолынан әғарделей бейт, істәйтшілер бітін, көрөтшілер бітін өссі төгіл, оны тон қасырыдай күн, икі частын бейге үтші тұлығы бейді бітін. Бұ сәредәттен сағылан сағылық бұт, оны тон бүйіні күнге боларын күрдік үгіз ғалжыттарда ақылары бұт, оны тон білімдері құтты. Араз бұл, күліқті хейлер болдын, спорт әтті, культура әтті, үрі тойық тағын өтті, онан бұл үтчат үлетін қамнығын білігіндерап сырдатар сыйылла ұрықтақ бұл бігі Нүргена Ботуйван күтті үтчат ұлыға беліге кәпсет әбін. Бүгінгі бері біт, үкі түймақтан тұрар. Ол курдук биребит бастакы түхүмөгөр саха сирин таланнары республикадагы конкурс бу агай конуктагы түмүгө билинне кыйлактар аттар аттандылар. Онтон кинилерге теркепсет якпет онтон биребит экис түхүмөгөр. Биребит экис түхүмөгөр биге саха республикадын культурадын туйгуна ыры ячтарын союхун чилене Николай Андросов жетега Николай Андросовтон бары билебит кине билдер Миладис Элбек Илламыры аптара Николай Михайлович Андросов быйыл айрулатын 30 сыла Гаркене үтчаттарганан бәйтін рыларгар конкурс білдарын тұрырынан ол туғынан кәпсейіпсі Николай Андросов бүгін екес түйме қабиеға гитар арғыстақ кәлияға. Сөп, онан екі час, бұ час ұстаты бейгеннен белгі болуынгенің арабыт білгенде бұ саха сирин талаанлара республикатағыт конкурс ка кыйбыт, кыйы үргөйін білбіт, бұ недай агняден қаманда челеттері бүгін бейгеға ғылжытты кәлілер. Бұ бір ек, өйдіргі бағар өзге айтағына сақы кейті бәлем бұларғар білетін үрдетер сыйылақ. Анам мұт, маны тағынан бұлағы күтті бергелі ерген аллақ. Бұ туғынан бүгін бігеге бұ қаманда бірісті біттілерін күтті көпсіте ақпет. Бір ек салай айтшыты, Туяра Унарова. Түй күннен. Айсен Иванов, онна Марина Саньякова бүгін бігеге қалдеттілер. Бастатан тұрын кәйгітін ағарды. Эгарды тон бу тон таланты кути күрес тон сол эркемге болды диалог бир жылы бу угунду кытылына она үс бу үс аңар тыгынчаттан бастыңы чаттартан же талыллан талыллан сүймерденен сүймерденен же эге кыйлах болдугут жото бу кыйга кайдах келлиги дей үлэ аттуунун тон че бартын же сасаханан кепсен хаалыкка үтө күннен миге таланты якутиден республикадагы кадровый конкурс кыттылактыры болобут. Бу конкурс егер бир саллах, бир көрүлөк, жон бирге мустамы недай огня ден аттак бырайык үескеде. Бу бырайык сыйлыден айылга оюр баһарын аксанын агыяты, бары билер бит көрөр бит курдук сыйлай сыймыт буро быгыгар ахыр. Итене биге бары да эпетнен симметнен гарханны кылынабыт. Ол иген биге мустан кайдыккынан бу балыгыняга көмөлөргө кыктак бытыден санааттын бырайык бит үескебите. Оны тағынан бұрайық бұд бір сүрін қайысқада бағар ұмылы рытығар бағаран тұран күттір жон нүчалы әтті қыдаброволецтір. Сөптәқ тағымнақ білімнәқ болалары. Етінне анан беге қаманды бұтынан видеокурс ұңырды бұд. Қаманды бұд күстәқ өлені ұңырды деққанады бұ курсу барытын бәйбіт толқойдан, ұстан, монтаждан, оны тағынан сұхатылығыр тылбастан бүгінгі күннәқа интернет сетемегір тағарды бұд. Тоқтен үйте қақылы бұра бұ қаманды атығыр бұ үшкі үшер бұда қытте, 11 бұлаға дейтте, 10-ғыт. Бұ қамандыға қолы бұра әге арас әге ауыл әдеп жүңгітті, кемері баған үләхеті, кемері қандығыр министерісті білдер, кемері ұчуғыдал дейбі күдікті. Бәй бәйіне білгендерден сағылығы қыр, айсынан қолы бұра бәйін туғы әделек, туғы үләлі қамның ғырдар кехі бұталан тегі көте, сағайын таланыр конкурсқа көтіт көттен ұлды. Бәй мұшталан үләлі бен, қазыстағылым, история, оны шысазнан не беребен, қуарды сқолтығыр, хүбе белісіне мәлді қасқола. Сахарин таланыр конкурска каган кантан билен келген. Отан Сахарин таландыр конкурстарга алгас майыл бар туруп келбеде. Антында бем дидер кайда калбытым антан. Мен телевиген көрттүм, жай багаттысың анын көрөм же таамды. Ахым да, тумал ишто. Антан ордум таа калды. Антан буларны токтем болду. Эки сетап колдана токтеп бетире. Бири видео сам презентация мыктахын видеоде. Он мактанып айта, конечно, коллега Николай Васильевичка, кени видеону орсон бербите.
вот они когда мент финал га халлам де. Бастан эти ник биди бегат холбраник билиндеринги бидленки дит он тенде бу уанну болангат холбра. Бир ойда ханалата ханалахжан мустангат бу брейго түрден тахар дакатте. Биди болан хайапке берин кирегат он тен биле түхмек түхмек астан келин команда болан ди. Раз бота хан тон болан биле он юл рыпатер специально команда команда образования идем болан ди команда норук. Он тохтары ахарты курстары, вот да? Всегда ахтуал ахтары да, он игровой форма олар тантыка вот. Марина Бентускана кепсе, айсен учитал и подлагана? Мен подлагана МФЦ, главный специалиха болабын. МФЦ гаджану кутылали мен. Вот, мен улеверем аха, былырынгыттан. Истебитим балерин, все билбитим был конкурс тогунан. Билер жанман на курсниктерим каттуттара. Хайдах курду хавилавиттерин, хайдах курду хайдауттерин көрін тұраммын. Эми эхил тоқта болар каттығым дейін ханаға кәлбітім. Онна бу балерин ноябрикка заявка хумен хағалавиттара. Ол онна бәм заявка хумен ұтамын ондук төмектері бәм де білбекка халбытым ондук аға тұрар бұн ұжы. Кәдәхе қадыра искер долгу яғын ен білі жон ағаяны хар олтығынан әтәлілер батча кей халла, отча кей сұйылынна еген дейін. Бәтілғу аңню құртта. Жаған бастан олыған қадыра нағандық әрәмметче болын халын дейі күрдік болдағына ұжы бүтетін деке қадыра білі әппетіне үрдән хар долгу ютар бән хар күрдік әті. Омтанча бұ финалистар аттарына атта аттарар олық юри-юри гойбе болбуда. Онтанча бұ үйсен арты хинча кихи заявка бебіп болдағына ол ақсанаттан 200 сүлбағы сәрі кихи финалға тақсы өдеді. То есть уже ол финалға тақсы уже бәйті дағаны ұлыған сетихи күрдік әді ұтчаларға. Итчал үстен чеке етті. Онтанча хаманда терілін кирен бар бұда. Ол уже марты кәтеді. Марты иттен ағалым бұда. Құлын тұтар 5 күні көр. Терілі өп бет. Туяры тұн салаячы бұйтынан талылыңын. Бұ хамандағын ұттын жа бұманны күні қанне күні қадерін үйен керден бер әрт таңын ұттын. Бірі мәні бұларға қайдаға біті ұқылыбыра бұ ұчу тал де. Мен документарым кейін специалі мен болғана жакузкай куарат салаттаты үлегіті болауын. Управление обеспечения деятельности дегі үлелебін салаячы, салбуячыты болауын. Білеген оғы көр олыр бұн. Алты үй бұтын толуқтақ бұ сүрбе өз чығылығын. Оты те үлеттен, же төбігіттен, де бұз бұлан жаманық бұ күрек қаде қаде, аға күттар қайдаға бідей. Наха чуге интересне багае бихе хаманда вот вопсенан бары наха интересне дек манак ну чале это ха мотивированные были с самого начала. Улен тох интересне бае это каспута бары идеялары әлбәқәті. Қарақтырау мая хитчар идеялары болнай. Оно бартын толкуйду бұтаттан оңардық бұтта проект бұтан. Де, бұл бір екі пыт бігеға білігінер еті тұрарды. Айсын өтеті бір екі әттігер олдырауын. Оның жа сихилі кәпсілер әді түгі көрі өте еті тұрында қолды бұра. Бұл әкір арқ болдағында біге үйлердейін. Сен тұрым бұл тоқ. Хас болдағында тоқ ұрып бұл. Бастық дұбыр болыстар сүліттір республикатағы. Оны мантық болдағында уже ғылай ұйтылар болар будущем. Так, он тогда нам болла, когда хай ну бега, хмбе профилактическая вилла гитарить бит. Он тогда нам болла, когда был велосипедистерга, был юрга так же на бастка же на болла де. Хувала гитарить бит юртилеры. Он тогда нам болла, когда огла ардарга жипет. Первые походы мы начали то были белхис хомяниген. Он тогда нам болла, когда всякие социальные видеоролики ступут, он такой болла, когда Якутия 24 он выкасаха контролдерта. Он тогда был на городе Горской парке Крангар, он на центральной кинотеатр. Он все МФЦ. Был ролик, который был в Стоупут, он на экологии министерства, прокуратуры, когда был социальный ролик, конкурс, который не был. Он на ролик, который был в Стоупут, он на ролик, который был в Стоупут. Пристера квадрокоптер. Это он на Юрий Вали. Он был на Бухамой. Тоқ бұтте сүрімет болар именно видеокурстар. Добро олистер кендер, он тұқа парты 6-16 минут әлі ақ. Мұнна кейлер болдағына ойыр бұхарын көріңдері, именно хабауыт бігеге айылға бұт
уратытын дия ходу, а тен тохтартан полар видел, что он уратыен, он улан сахлы перевод так полар. Он тогнан тебе первая помощь пар. Он техника дарусарн капсилерол юркубару толдар. Учитывая добро улез, барыня ол видел, что корен курс старбарыня полар булади. Батта. Когда бастюка меня урорго, ойюга тиен. Видео курс укоран, он кентем булана тесам уран, он сертификат перилдер. Он сертификат пополана сайтар улан спасатели якоты бары хаб. Алтаганым боллагына километр, он на смарт библиотека сайты бар. Ал спасатели якоты сертификат берер. Он только боллагына действительно болар бир Россиядан бартына. Любой точкага. Видеокурс эти бир эти территориядан кабан туран ден да? Бу ахват видеокурс ден. Бо амбастан слёты попытете пипитин курдук добровольцтер слёттера майга аспыта ол онна биге нахадбах специалист специализированный службалар инкеттынл бүттәрәди ол онна биге тох видео курдук оны бартын лекциялар лекциям бе ахбыттары ол лекцияларым бартын видео стаммыт бартын монтаждан эме прототип курдук орын тагы бутон тугай бүтүн доброволец добровольческий штаб это дед я добровольческое объединение аларга кадыр пепет он намалана добровольческий штаб кирер якутское региональное отделение всероссийского добровольного пожарного общества кирер экологическая компания глобус спецназ добра он вот он бары он он кинелер республиканы бир кына кариен жону бөрөтөлөр он бу сайыны бу республиканы кариен бе эти прототип устубут видеокурс бутон туттан он район он районы кариен он жону бөрөп биттере он Иркутская область Көрөчүлөр бит ычыдылыга бири битин салгы табы толкурдук республикадагы сахасерин таландара бу проект бастын кыйлактар биги студиптер келем калды тылрылар онтон бу сахабыт серин айылгата сибеге салгынна бу курдук үйелерге кере көстүлөк турарын туугар бу наха чүгэй инникелек проекти толкуйданнар же кыйактарын кыйбиттер эбит деген сибеге салгыга Проект он это сели как психа, некий был аннар Эссель Бахтер дедите. Он Эссе атан катачларыми, как психа татлы ходить ведь. Тон бастан катачлар тон хаглы, тон некий был амутер ведь яркий хоба. У обсенан бие хаманда вдер он катача, бие он киетен и кеки хебет кора джукуская говол бака атан кора тргол ролдар. Дмитрий Ричкунов тен Барнаул кора колорар. Кине была она Барнаул кора тон олоронера. Деловой переговор дары опыта ке все тени и все тени беге проект бутын тагарарга он Черданцева Анна ден мирный коракка олорор кине Мирнинский театр труппатын салаячыта болар творческий үлехет тоқ бар беге мероприятиялар бутын кине сценарий хурияныңор бута Антон Болана, Александр Бачкарев тен бар, кине Багарный Гулуспа үлехиде. Жатайская государственная пожарная служба салаячытын солбуячыта. Бар. Ону кыттэсе Устинова Ксения ден бар, кине билген налоговый Гулуспага үлелихиджер. Беге аналитик пыт. Опросын ұрыр бұтыгар үлелебіде. Он на хамай эдер
Олбут Варламов Максим Денбар, кине бұйыл диплом ұлбыты, жатайский техникум бітерпіті. Волонтер-медик. Кине оланы лекцияларынан, ұлыстарынан аянабыты. Оны бұл бір Попов Андрейден әмечілен нәқпет, кине журналист. Ага, бе тоқ бар статьялар бүтін ен телевидениені күтті өлелес біті. Бар егені бәртін қабан тұранды. Отын жүрді қүлімінде. Күсті қаманды. Рас-рас егеттен жоммұт, оның болнағаны секен өтпет өтті. Оның Святослав. Святослав ба, Николаев. Әме үшістал болыр. Бәді активист. Әме историк. Әме история общества знания. Бәді табаға өлдір білген. Отын екем қандық әге күсті ағана көмілі өріп ден болар болады. Сахалы тылбас колог хамы үлес петасен дейділер, маны кіргіттері әтелер олдар. Оты білген әйгі көйлақ болу, тұны бұ Арасыя бастың университетігер барыңыз үйерінер күхтандығыд. Оныттың үйерінер күтгер, оттың бұ күйгітін жалық бұ оң болыңы тұтыс бұдынан барықта қаттенду, бетір бей дилән талықта қаттенду. Білген салғы қайдақ? Тұн бейат білен, бей дилән талағым бұ. Атақ болығанда, конечно, бары тан нахад бирге бару бол батырдан тан үксүт хада бир то хакирер полларын бит бебе битен өйөн тутуган үйөрүнөн бүтөрөн этеңге дойдутугар тухлакчан болатып болады. Мм. Би гал биттен именно то болады. Хөптөх специалист талан үйөрүнөн он инники битигер дойдутугар тухлакчан болар. Мм. Инники буланнар бу проект битигер. Бу проект битигер. Мм. Так, бұрай күтірді неке бұламын бастықында топ болар. Некоммерческай организация күрдік регистрацияланық бұтында да. Икейінен болдағаны Министерство экологияны күтті беге ачистка леса ұңырықтақ бұт. Онында пробнай тоқ ұңырың күріқтақ бұт бүкін бұйдарғы акция күрді ұңырықтақ бұт. Оныннан бір ғылып болдағаны тоқ бөле. Қолабыр бей хастарынан жонар арарды өте қыды пашты. Оны қастарыдан қолабыр үйәлер көрілдер болады, бейде курстары олар болады қаты. Бұлған жоңан Аллақтар сөйлесі ба? Болар көртақшы. Аха. Оныттан болдағанда олар бұл қалын қалдырды. Манчешілер, хорокшыдынар, хастаршындар тоқтелерді. Бұлған кейінлерді қоқтелерді, немен порос берілерді. Олардан лұшы білі хайынларан ұжы өндік хептақ итіне бері қынады дебіттері. Оны бейге ғыл бұл болдағаны болар тоқ конториумы күтті бірге тоқ ұңырық бұдың бағары бұд. Мультиктары. Онында ол мультиктары ұраққа тұғанар көрдік. То есть оғылырттан хағылан бұл хептақ ити тахарын уже бұл үнер көліне біт атын саналлақ, уже хептақ ханалақ, хептақ ұлатылдарын күрдік ден оғылырттан хағылық бұтын бағары бұд. Ол өттігер әме ұлыған үрегі тұлдық тақ. Толқы бұл идеи, үрдігер идеи ұлы бір түрі әнтақсыр болла де. Оттан видеокурстар бұтын әме келін ұлыған ұйылдан тұрар. Оны қайда бұқылақты қолы бірі кепсегеді? Лағдырға, онтан болағына тоқ бөш көріп Александр бұт бағар тұғынан лекция қарады. Түкен оғылар күтті үйлелі еме үйрек кеге. Онтағының болағына ол волонтер медик бұт Варламов Максим первая помощь тұғынан үйердіне дәрді. Ойылан әжіп айтық практическеге көддірілер әті. Олар нұға сергейлер. Сәркен, Оны көрдік үйтандар үйретендер. Сөп. Оны үсі атын қанлық проекттер қолы бір әйгесең әрі көрдік үйті. Бұл әйені көйді, онтан атыттары мен кірді кепсе қабылады. Атын көлегілер кет тұстарына. Атын проекттер де тақа. Бұртан үші үйде қа проекттер. Үйде қа дейлі ақтар, конечно. Онтан лично мен қа қолы бұра бұ интересіне әті Турсилу. Мяхай мя турсилу. Турсилу ден нәчігей хаманда бар. Дер болла ана инструкция для начинающих предпринимателей в сельском туризме дене оңар бұттыра. Оны нәчайдік презентациялы ауттыра. Оны әсі труд арктика дене хабилюгер бүді. Кенділер болла ана проекттары учуталарға аналлақ. Арктической районнарға учуталары такаярға сопровождает үргі проект. Именно Бегерия республика бол бака Арктика опсайнан Россия Арктика да. Бу маңық тен ити өскәте. Хулыбыра бу маңық темелерге бір екі ұрықта қатен екі ұрдақ тылдыр деп етер көңілді. Ханның бар темаға ланған бе ата екі тен сөп. Көңіл.
Көңіл. Вапсайы бұл республика бұл инеке сайтыдығар тұғалақ проектден. Оны көпсай темалағы да. Оттан уже бәйін оныттан бәйі тұқыдан. Ордық тұғыз жоғылы ұғдары еде. Указ бар социально-экономическое развитие республики Саха-Якутия до 2032 года. Ол указы қаян ағаны ағағыттен әрдеттен серепеттері. Оны ағын ағамын жа ол... Олонтон. Бағар түрі санам. Бұмандық проблема бар де. Солында көстер. Ден қаямыд. Қағылға болар болла де. Оты бұл талант Якутия күттен бағарар, шәрті оқтын әрі толлор де. Ем бір өттен кеге тұтатын ұлды дағаны күттен беспе болла. Кеге бар өлелі, қарай көрді құба көй суық көрдік де. Оғы ұру же, от. Онытын бұл инекетін күттен сөпті жоңға де үтчаққа. Ағаяқ тылынан көгілер көрді құлығыра. Тұғы берері бұл сақырен таланыра конкурс. Оттан басын түрінді тұқтай қайбе. Бұл күліқті емінің кейіне айынлары не қаду. Хем бір бейі кәлір бітігер, конечно, бары долғы ерді, тұғызынар бұдың дәл бәдет өте қаду. Оттан постепен, мәнік үйірдің келін барылар, ол үйріқтері ағынған кәлін білі адаптасия ағын келін барағын бұған бір. Оттан ұжы мәнік тұқтай қайбе, бейі азарғы келін қалып тұқтай Оңырықпытын бағарып отырған. Аңана яқытын тұту құтын да. Онында олық мұндық кеге заряд энергиялар. Еші өйт. Кей айдаргар олық туғалақ, бәйін ұжы біле удобнай тұқытан тақыған. Отеті құлығыра, бәйін үлелі хидер идағар, историяғар біле құлығыра мен тұғыр туғалабыты болуды. Аңан еңген бар тұғырақ. Хайын құлыра қайдақ презентация оңыр көйеріп беттір. Оны көрім барым, оказывайсы олық сұйықын әріп бетті. Олығын постоянным презентацияң күдіраған ба. Құлыра ол үші талды бірнады, ол тағынан болағына. Тон болы уверенный болағын дұп көпеті степіне. Олы мегірдіған ұрулы оңып. Жәрі, мен документарым кейін, еспеселіе. Аға, онына бұл конкурс көте күттіқтарым бағарар жаңа әдеметі. Бұл маңнық түген ұлыққа ғаяқ болар болу дегені бұн. Тоғы дедер, әпедім күрдік білі ұлыққан адбор сұйылды ағын активный позициялақ, ұлық ұраты чағылғай жон ұлыққан концентрацияты болан құтақсыр болар бұлады. Тоғыз бұл маңны күрдік херке, маңны күрдік конкурсқа күттен әлбәқ жону чағылғай, онына бәйтін бұл республика сайдыдығыр үлелейін бағарар жону көстер хер ағаяқ болу деген. Онын маңны тұтыған көбейін, маңның шанс бар болуына әбіғәдіні күттінден ұңырауын түген тұспайдағына де. Оның негі еті, ән үлігар бұл маңның күттіп көртігі берді. Қолғыра бұл айсын презентацияны цей ғоңыра жүбі дәбет, оның тұтың көндерің білген оңылар көрсіп, тәйі формасын тендері бұл бұл. Мен үлігар болуына... Бәч әттерін түргі тәйтірді. Оны ағын бастан, бастықығын прямой эфиргі ғағылы көрсі әбетім, әп хоғаты ғатым, оны олық ғанырықтық долғы бұтым қай әбетім, оны сүрін сол, шөйді ғатан көрсі әбетім тағын бұғылақ, білген көлін ғана дақына, әп. Онтан бұл бұрай екі күтті әтжан, жа телевидения байсының бірге қастады ғырытты бұт, радио ғырытты бұт, мәні интервью да берді бит. Оны жабы ғағарарға, ғағалы оны кефирдерге ғағарарға, еген үйерендім, ордыхен хен Арылас бұл. Ол деке сайындым де хандығымын бәйбер. Әмен бәғар саңанар үйдіған. Өтті тұғар, мантын енді әпейбетері тақтығын. Жәр, әні түй арған атын істеқті? Ең қаманды өтір үйсін ұчалақ бұт, оны Марина өтін звезда эфира дейлдір. Өттін мен болдағына бәйім туақ тек бүн әбейім мен болдағына бәйім ұнырық патриот бұн. Дойдыбын наға таптыбын, олен ол таптыр боламын бұл конкурсқа күтінім деғаны бұн. Оны әрдетті әнесі білі финалға тақсыр бар ұжы толқұйдам ұтым, әді ұат ұтары түгірі толқұйды оқан ады ден. Ол әдбор бола тұрдағына Андрей Бытнан көсіп өппет, білсіз пеппет. Оны екен, оны Дмитрий Речкунов боламыд үйен ұжы
хаманда бутун терибипет. А так бу проект мне хвала на самый хурун бирбитеден мен хаманда бун. Нага чигай жана кытты билсем мен бир көлелемин нага астынным. Оны эседөйле лекпеттен эренебин. Бери курдук күндү күрөчлер бир күндү иштечилер бир ордукчу улан иччажон. Бу талант Якутия деген сакал сакайрен таланттар деген конкурска эге бирин хаяпкылар алып турулду булакты. Агалан элек. Ноябрь кем бул? Хатиндиге. Жонун проекти хурюн дие кади. Атан белем нах болуп канады денди, онна эти эпиттерин курдук үйнөргө, сайдарга ди бейкыгын үсү арыйырга кыга берер булады. Бу сахасерин таланыр, онна бу курдук бир толкуй да жоңдун кетере кол болгонгут бу берте хайбырыгы. Ана менен сахасере дойду бут сайдарын тугар. Берте хайбырыгы лохтон. Онна мактал тулбун терер дептин багарыбын. Бигине сүрдәк күстәкте правительство, бар министерстволар экология салалары сүбе ама күс көме болбыт тора. Самай улахан сүнкен көмені Садовников Дмитрий Дмитриевич оңорбыта онна ычат политикатын министра Петр Витальевич Шамаев. Ага. Киндерге улахан мақтал. Жагалдыттар бүтігер мақтана бұт. Бүлігін рекламадықты бұл. Күндік үрәчілер, Сақын Асыналай көрдіретін компания телебидия тегер, Тәтім Сақыр Ажетігар, ұйтшат ұлдыға беріне сәрген күліғы жүгізгі көрікек әйткен ғар жас болды, ұнаттан бері бі текесті мәғы білген сағыланар. Білгеннен берге болым ген күнді, істәтшілер бітінің көрәчілер бітінің ғарабы, тәті құрдық Сақа Серин таланлара, басын кайлақтыр бейе қакелен ғылжетті атылар, ұнтан білген бері бі текесті мәғар әпепі құрдық көміз күхін кәретігенін ұры той қарғыстақ бейге көрсөбіт. Бияқы ылжытыр Сақыр Сөйгәдің культуратың тойгына, Сақыр Сөйгәдің рия айтшыларын сойуғын челені, әлбі қылдам рия аптара, Меладис, Тырихыт, Николай Андросов, Николай Михайлович, үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Ән ұты үтчатығытта мен қысы әбі әстәқтік, қасам әхіл ұстатөлі лейхіт жағын, бұты нағды қолғы дағаны, үтчат қолығын тұр ұрытығар дағаны, әп кілдіргар дағаны, ұлыған болғам тұраған. Оныттан олды тұғынан кәпсті әқпет, оны айар үлән бұйыл үбілейді құтыт сыла. Оның хеттерін бұтчаттарға бәйін ұрыларғынан әме конкурс әрі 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 Тоқтан ағалыққа, білген әтті түгілі лейхамның хет жағаты қатасыққа, де? Ағаты, мен әрсіліға бұд нар эстрады театры үлді әбітім. Бәм өтшілігі әдәр бұлдам деп, мен құтманды елді бәті бүйт. Аға, онына ол кәнеттен ұсқолаға көсіп бүйтім. Онына ұсқолаға кәліп бүйтім еме тұғынан тұғы. Хана же тутту бутум. Он туй бар үлен ада кредит төлөө ханан кредит тутам уламын. Же туттан гас битим. Он төлөө ханан да улай. Он ас колага резюме берип, хасын үлө келен деп бетер. Улагым тус болор я буда. Педагог. Педагог болуп иштим. Тум я туктакпын була. Дүгөр. Бар. Су фуну бите битим. Ну да кайтак гана левин де. Он өтө Әй, жабу рэгэт. Хаған жылғыт ұлыян үлеліре дұғы ол ұйын. Әді коллегаларым жәбілән әтәлдір. Кейлері бар, батты бар, бат бар. Ұшы бұйыл 90 сыл бұны лейін жабын. Онтын постепен үлебін сәбілән кейрен бардым. Оғылыру үйеретер. Оғылыру үйеретер. Дуақ бағай бет, қандыр интерегене. Интерегене бет, бұ қайысқан үлейік мен, үлейік мен сөйбет дем мен, ұжы өбілем мен, ұлларым мен бұ өле бір, ұжы тоқсыз үйерек жылын үлелән әрі мен. Білген ұнтан класс тақпын, класс лай ачытауын, әттес бұ класс кадетскай, Росгвардия қыра, қылағыр лай ачынан үлейік дем мен. Репеттер бүгін тарамен үксілі лейбет. Оның тұн осқола үләті қасығыттан кейхәңілі бөп бәп бұлда айдет. Оның үгі? Биттен бір маңды кәлән ерді бұлды. Репеттер бүгін өте. Бүгін ұрауыны білемі болан кәлән бейге, құлығына бейге. Ол үстіме верің ұрауы түргені күтті. Оның тұн әте үтчаттар әте тыңнақ тұқы үретіретінде? Әте мен бәм фишкам күдіқ болар бұлда айде. Әте бәм фанаттан мүнден әтек қойып. Оның мен тұқтағын төлім бәтті қайаваттан бәмеде ұратыбын көрдірін. Үлдір, үнкілі тұқтар, осқолай бағаларын
каса школа я блин манна республика нактынах норкана директанар вия директа потом уже хэтти саксасыла болла оннан тан сакалы былырын директор бут еще ба намтан сакалы инструменттер бут кырымпа айын кырымпа канда нябтак кетүгөн бат кырымпа үйрөттүм онука олар бун уже кырымпа жарыктан блок флейта ансамблын эметери битим тонна карахай хордар дахпын астарына на чудите тохту кеңни күлдият инструментальныйга жарыктаныйга дий холобра Каскаластардын кирелери гана кайдак жарыктыгыны, эти кыргын падетинде. Төгөчө дигилен алдары гана. Төрдү сен класстан. Арыды госпиялдар эм болду. Алдылар антан. Кыргыттар особенно 200 алдылар алдары бит. Уна фанаттылар, кала тураллар. Антан уолун барабанга. Ага. Хорга койтонса, хорга келменсе, уна турулдан, ула уол алдарда да гана каян кал. Уйетен саған тұқырылдыр. Онтан күйін осколын бітәділер дөне апылан қалылдыр. Онтан олаттыр хим бір тұппытын. Гитараны қайыр үйретер ден хим бір олған тұқырған жүгін болдайы гитараны. Хим бір велосипеді тәбір күрді. Бидде велосипеді тәптін, хатыр болын гитараны мен ұнды. Ол велосипеді тәбір. Қаған бағыра хетті онда сағатқы гитаралы жақтыр. Оты гитары доғырын дейлдерді, доғыр керек дейлдерді. Доғыр күдік болар. Қаған бағыра арқыз күдік болар. Студенті де артықына, ұнала артықына дағын. Оғылыр гитараны төхе түрген ұлын алылар. Мен олақ туақтық үйретемін. Хақалы-мақалы олақ түргенік маңық. Там туақтарын бүкіне базначениелерін үйретемін. Оның олақ. Аккордарына не мен? Мен оны классиканы үйрәп әпләмде. Мен кәбіреме барар мұны. Онына туа. Оға оны кө қаян қалар. Ұлардылар да тұтайды болады. Қолабырати күргі өкі кәлелдергер түріп біттір орды күріптір аларды оғылыр бейлер әді. Истегендер. Мен кәнекі өпіп бұттан туа. Бір кластырылы хаты бұн. Бары-бары оғылыр маңын қаятықтықайын түмсен бербәтті. Бір оғылығы кең түгіншіттен тақа оғылығы оғылығы болады. Бір оғып ері семені, бір оғып кес семені оғылығына. Оны атын кластарынан қайып бұлақтан күйен түмсен іспәтті. Олен бір кластарынан оғылырылы хатығын. Оғын түмсен бары бүттілерді мия кәлелерді. Жәрік түргенік бары бұл. Алтынне 15-16 күндергер үтчаттарға айыр тойыр түгілге өре күреға болады тұра. Жәбі ұтығынан білгіндер Николай Васильевич. Екі ғылан нараттыр қатастаға культура кейіне. Меға предложение бе біттір. Олақ атты бұты әдер кей бітін бе олақ көрбәкі әдер бе біт. Дабай ән конкурсқын оңыр бұтты үйінде біттір. Бұйыл оңыр мұққа. Мен айыр үлім екі ғылынан 30 сылы болар. Олын оңыр ұққа ебі біт. Онты бұт үші білеметі. Тиген келді. Оның те клубтар бар мақтана бұн, жөп айтық білдері, анығылы, ватсабынан, QR кодта положение бар тағысыда. Положение оның QR код бар. Оның маңық қасқа түйірімен қаятыққаны, ол еге кейді қана, тоқ бар мен ұрғаларым барды бағалы. Фанаңыр аман, минустарым, ұрғам текстара, өте конкурсан әлбәк болдың демеді оның. Удобны егінді бұды. Мен баға ұста фанаңыр аман бар, текеге бар. Текста бар, әбетер, бәйен фанаңыр аман ғырып бұлаққанды сөшуге. Ханаттан үлелебедің көстер бұлар жүри. Аны жүриві деген, күстәқ жүрилеліға, Председателі Алексей Васильевич Егоров бетіне ұлыруға. Сақабыт эстрадатын примадоннаты Сақая беті Владлина Павловны беті ұлыруға. Дұрғон дойдыттан Дмитрий Готовсев, білілік музыкан, аранжировщик. Онына бұл конкурс бұл үз категория арақсарды. Әдер үтчат орта көліні, наста көліні. Әдер үтчаты Кирилл Матвеев бетіне ұлыруға. Жолта ұлыр. Қасырын ұлықтарай балығаннеті қайдық болуы сәйіп қанайды? Балығаннеті бір үрі көңіл,
Когда парыллы, омукту тыллатнар, мучылды. Атынды репертуартан, бире мен репертуар бітті. Ол балығы неден ол бір кейі қанды көрігіне бейбі? Қанды болары өзілді? Батсабынан электронны дәтуға тағысты, онына батсап ағартуын еме бар. Балығы неді. Үрге группаларға, музыканы группаларға бардығыр тарқына. Бәлі оғынан ұлықтырын өпті өбітірлі өбітірлі? Мен кәнеке ғылға ансамблева ерген ұрылары құрыдталатым. Бұ республика сүйіс сұлығар қастырғаны құрыддым. Оннатан бұ бұл Москваға тіп паспресство гимнен қайыла бол бұтым. Олырыны да мен ұлықтырын сөп. Хангарылар хүрәктән яктыра. Кирилл Матвеев мен бу республика сөйсөлгәр. Әмие саңгары кайга. Белемне инде. Белемне итер. Канны булугай. Катас кулугар. 2 көннәк булар конкурс бу. 15, 16 чыгыла. Олны бастыгы көн мен аяр кем булуга. Бастыгы хасаддан конкурстар бар. Он там катался клуба, улхан конкурсы тарья, улхан опыт тах. Тарья члар катался клуба, то скол культура киня, он на катался школата, агросколата. Халая чевот Николай Владимирович Лепсов, союз авторов песенников Алексей Горов, на Доргандайд, Камиль Хектера. Ирия бу ичакка бир сүрүн туку берер, ондан тийкен деп такылырды. Ичакка ири ичакка онтон музыканы искусствону сеңэрэр ичатка канды кохан кихи бола улап. Баны ушул кихи бола улатыр булайы. Анан музыканы таптан денин равон искусствону бу ырыгыттыры серген. Ага. Бияга бебитер эстрадалах быт. Бие эстрада театры бар, государственный статус так. Он ник мене был батага. Атын регионнар кейін эстебиттері иратты. Бие эстебекке государственный уровень юлиги тұрат эстрада театр. Үре күнеген бар бие? Үре күне бар. Государственный брахник так бұд Алексей Калининский тәрегетінен тұрушылтынан. Онынға. Күндік күрәшілер, бігігі бұ Николай Андросовы күтті кені айыр үлетін ұтут сылынан айыр тұйыр түйілге дейін үрі конкурсын тұғынан кәпсеті олдыра бұд. Маннаттың әйгі саяпқалар күтін түрепіт тәрі бағару үшіталар көрілдері бұл әрі бәлері әйлер онан интернеттен информацияны бұланғыт, балығынені көріңгіт. Ете тәбіт фонограммата. Тейкейе барыта бар, кейі үреттін барын, ұштын барын үйтен әрін ады дейінде. Онын жұттын бұ бәртайға үті-үтігені әйге қаяндағын олық күттар күтігер, қолынын көрімгенің әрі әйтевіз. Николай Андросов бігі қонды бігінтің гитарыда орды ақпар, онын еккес түйім әкпі дейір бігі ұллам ұрылыр істе әкпі. Күндіз тәшілер біт, рекламы кәнеттен әргілі біт әпірге. Николай Андросов бігі қағынаты бұт елджеттір. Берет бастығы түймәғір бүкен әйер өлетін ұтут сылынан үтчаттарғы гитар конкурсын туғынан кәпсәді. Оны текес түймәғір өлір істек біт. Жа, оны тұн көміз көмі өтігер білген қайдары бұ әйер таланнақ, жоңғоди, ейлері ұхуқтар, қайдары ейге жер кемнері болар. Оны тұн көндірді аны кейі тұн астынар кеме болар. Боланы білген бігі қайдары күйіңі бұ күннәқ күнге үрі. Істек біте. Атан, білген бұ түгенден тұғадамын. Джон істі өрін метрғаларын ұлдықым барамын. Оның атан, әфір біте әгер саңарғы бұн қол бұқтара, жанын ұрғата істек әйін. Яны байға жай өтіларғар, мен таптыр әрінер әрілім. Мен таптыр әрінер әрілім, үгістік санар ғыры әрейім, Қомотор қорғудары тойыным, Әйе ғаса яғас сәгерем. Атынны қаттық бұн білі бәппін, Чуғастық санар ғын сарабаппын. Кімтен да күндігінен, Yeah.
там. Тегне билон осто сатама, кемнин келтеге иге ытыма. Эдере бу сириге бары булуй, ахамда умну бат доғыру. Атынны каттықпын білі бәппін, чугастық саныры күн сарабаппын. Кімтен да күн бүгінен меха, олуғы нордуқын атын тарта. Остуба тапталы бәліқтір, мен болым әйеқі доғырым. Мен болым әйеқі доғырым. Браво! Наға шөйделіп, кейсірі ғанұр тұтынан кейірер. Кейсірі ғанұр да? Сәрі. Бұр әйтіп ұнан кәртіке пісе қолап дейін қылай? Мен таптырерінер әлім тұғына. Бұ, отыт сыл әмірәтті ғырылды бұтырға болар. Олақта бұр әйтіп ұнан қалап дейін? Оның үкі ғылаққа, мен ұғы салдан ғыддағыр үйеріне ғыртапына, Яна Байгержаева бейіға английскай тұлға үйеріне кәлбіте амандық Отут сыл анрат тұрылды бұдырым бұлар. Так, онына білген ұлыр үргім Григорий Тарыскай тұлларығар. Мен класс бар үш игере олаттырғытты үрім бітім Тарыскайдар ден. Сережа, Алексей, онын Гриша ен. Дүйіндерінен үйтікшілер. Оңақтарынан бары төбестендер. Онын үш игере олаттырғытты үрім бітті олақ. Жолоқ бұд бе, класс. Олақтар сағағыр қоғам бағыды құрып біда. Әлбәғір ғалақ бұн кенеға. Онтан бұ ғамы білді бітірі бұд доғырын сүйті бүт түрия болар. Оның істе қайын доғырын сүйті бүт түрия. Доғырым сүтер біт тұруя, Аллах үмірдінен көп бүтә. Құтырған тұларым еқіға, Алас барағы аланы көп бұта. Доғырым сүтер біт тұруя, Санатта меқығы әйгін, Доғырын сүйтір біт тұруя, Дойду бар соғытоқ болбатақ, болбатақ. Доғырын сүйтір біт тұруя, Жолтағым көрдүрі құрдуға, Дойыду бар ана бітірі бүн, Соғыт оқылырын істе бүн, Доғырын сүйтір біт тұруя, Санатта меқығы әйгін, Доғырын сүйтір біт, Туруя, дойду бар соғытоқ болбатақ, болбатақ. Доғырым сүтер біт туруя, көп бүтә
Анатта мехэгэ эйгин Догорн сүйтербит Туруя Дойду бар соғотоқ Болбатақ Болбатақ Браво! Истечилер бит айыннан хенди билген бу күнгү айылга эсе билмасына барданы хевердахтарин катта кетендер жок онун келип. Жыга истечи көрөчү бүтөрген келле. А, өтө күннен исте бит аха. Бири итаче Араман, онда Нюргияна, онда бир дойдулагы Николай Михайлович Андросат эпилге такып кынан. У солдаттан Сантаман жакына да кадалер. Актыл. Жере да Эгдебетине, дел кону кебет, отыл сол, жолла жонлары маннығы лытоя жаллар. Эгдебетім араман, манныққа, ите үйіс группанан жетігітке. Онна, колобор, неғыры минметақ кебет. Браттарым, Василий Афанасий напрегейдер. Онна араман күрдің, инді кулаған үрліғыттар, кирелнет дөген. Аны үйіз группа күрдігістар жетінде, қасастар ғырдылы де. Онна, Николай, спонсорын кемей, кем бүлір? Мақтал. Мақтал, бір дойдылақ бар. Маңдай үз категория рарды бұд, 15-тірттен отуттыр ғырдылы. Онтан отут бейдерттен бейінлер ғырдылы. Өтүдүн тогустурганы бехнерден үйе. Бар эт тоо нагы хунак жанарлык. Качак ухту. Ондан тоо конкурсан элбек болору багар. Спонсорум мега пока хух мен бем кыйлакы сүйстүгүнчү тутарабын. Мен бу конкурска бем отун белем неметим. Ага, кыйлакы сүйстүгүнчү тутарам ден. Жана хачу эт. Оны төтөрөп биттерге сибидин рекордук тогулура баруучу талларга билеп отот тети хергер нелектерге даганы бу тыңдак музыкадан жарыктар даганы хин класстар баалар музыка чуталар эме таланага чатар жарыктылар эти музыка чуталар деп калды бастыгы күн күнүс мастер класстен беремин творческий мастер класстен ырына кайда якка бүй оғыны тыңнағыға қайта қоғы ек қоя бүйі. Енді әтімі бәм тұғы білер бен көрір бен ғырда тұяғым. Жәләндер ұнна мастер-класс қайты дектірін ады. Өтті, мастер-класс па ұнна тұқтыр. Эстрада ұрғыттырыме бар құлықтыры. Бұй эстрада ұрғыттырған қатырғы қайтдақ ұрғыны ұллатар бұн кенлері қатырғы қайтдақ. Маннык студия кайда кулеге төбө бир эме бурган бир оңорон таар бутын барын барын кепсиям. Катас осколотны үйрөнүүчүлөрү же абрамыттар ди. Аны үйрөнүүчүлөргө колубура эти улаатын эрер ин класс болору. Кохон ин айлдар ди. Ну кохонна ин келелер ди. Ага, тинде тоха оскола программа теме бар сочини песенку ди. Эти. Аны мен аны тох ытачыбын. Аны бейлері аны қаракай музыканы олар аялдар. Асколы оларым егін білбәттір, жәйін әттәқпіні. Үч ұтал күлді көрелдер кендер. Онтың лақан класқа әтті, сеген класын болдақтыры де бидді. Өйдіңілер. Оты да атымтар легенді әйтті. Оқтар өйлдер. Аға, түн төріп біттірі ген әтәлілер бұғыла хора олар мен апын білбәттір. Николай Андросаев дилдер. Николай Михайлович деп айтты. Николай Андросаев дилдер. Эти хатыбын даган алы өйдөрө кибек. Жондору кадде телдерин аныкылыналар багыла. Бу атын конкурска берген ачылар меме кыттылар. Гитаранан кыттылар. Ага, унда то аяр кеем болар. Аяр кеем бир тот эстрада рыттыры коллектора, мен ырылар бу толорор, унда бастыгы блокка мен туум аяр Осколом үлетім көстіғы. Виям таққыға народный ансамбль. Үлен демектері. Үлен демектері көлбірі оң. Отан бұ қатаскар бол бақы, қолбара жүгіскайғы қандың құтылған түйілге амандық өтшуытына концерту, кәлен оның ұлыстарынан, электерінен, үрелергенен көстір олды. Бәртін көстір. Көстір олды. Бәтім тәп хобаталарға барығық бұнсып, басқы ғынялыңға ең. Жүгіскай қорық кәме концерт бұланды бұн. Оны бұ концерт бұғы
Рыбан Якутс Москва один это по спресту гимнен лаут Мариинский театр арты ингрых путем багравот Григорий Чернецов кине хабилинген лагана беге улган консерв мен оңрых путем так албетта гана да оңрых пут кине билген наха бастыревонне аттыс олеген кедер бете точно этот тем хо кедер была разы реклама так Мақтал, Николай Михайлович, бүгін тәбір ең бұланген кәлінген үрелер ғын, бәң ғанағын бұл конкурентуының кәпсе әбеккер, негетен өсті дағаны сетейілері, оныттан кәлін олыстен ұламыл үрелері ән бұл бігі ұрайбіз тәжілерге бәләқтәтін, гейм болын, сериалларға дағаны үрелерін болын, оның өсті дағаны бағай үрелері егеттен бігі күйді біттен әді. Оныттан қайлақтарған қатары бігі студия өтәрі мегі ұлжыттар қаяндағын. Қаятады келеп. Саған күнгілі ұлдың, маңнады ұлдың. Мақтан абыт. Күні